Vlog YouTube channel kelang do-an abangphu abangphi aphanta ning aklong pen kardom nangchepi-iklo, kardom. Non birta angton pen nangpon-iktha. Mili Rongpipi do ma, Mili Rongpipi atum tame a-group an me pu aphrang an kema lang Tissopi. Alangtum kong lo. Lasi pini labangso kejon lo make kadokave 119. Lasi la aphrang an nangtum kali abagi bagi chunri lo. Rongkimi pen bangkrekthom, Waisong 29, lapen Waisong kaprek kaprek a-party pen kadokave 119. Pini labangso ajoine. Alang. Labangso aphi ilitum along MP Amarsing Tisso along tame Karbi Anglong pen keding lo. Dorsing Ronghang, ex MLA lo, Karbi Anglong pen keding lo. Kita MAC lo, Alam Terangpi aphan, kita bentuk budaya selam kita tuh panan, chairman board lang, alam tame, La pini alamthe abang than sa. Pini abangke dak Sarupathar constituency along vanglo, lapen ke dak ke join abang ta pini nangtum APHLC a-leader tame, alangli che-o pensi dak pini Team Karbi Anglong mate BJP party lo, pini nangchepa-un lo, lapen ke dak aphrang government kedo, aphrang a-EM dak Warring Warsai nangpi pu ma, laso pi pichun chedetlo, lasi ladak laso alongle donation si dak Engineering College dak pipo, lasi latum tha, neli election ko appointment pi aphansi, pini neli langkat si.